Ketirdiler. Aqmeçit rayonı, Aqşeyh rayonı, Cürşay rayonı, mına yerde Fraydorf rayonı ve Kezlev rayonı. Beş rayonnıñ adamlarını mına şu yerlerde yüklediler, mına bu bu vagonlarğa, poyezdlarğa. Bu yerde bizni analarımız, babalarımız soñğı sefer Vatan kördi. Deñizni soñğı sefer kördi. Men pek aqılımda, nasıl ağlaşqanları, cılaşqanları. Balam, mına biz bunı soñğı köremiz endi, dep. 100% halqımız birisi körmedi o vaqıtta halq bunı. Mına kelip biz bugün bu yerge kelgenimizni. Allah rahmet eylesin episine. Allah hayırlı bersin. Sizge sağ oluñız, kelip sayıp-sevip bizim kelgenimizge, bizim kongressimizde iştirak etkeniñizge. Ebet, inşallah, barsañız, epiñiz bizni ayrı bir barğan yerleriñizde aytarsız bizim başımızdan ne keçkenini. Bunıñ bütün qırımtatarınıñ başında, er bir qırımtatarınıñ başına bir tarih, er bir adamnıñ başına bir tarih. Bunı aytıp bitirecek şey tügül bu bir daqqaman, eki daqqaman. Şonıñ içün, ana, men sizge qısqadan añlataman ne olğanını. Ana, öyle edi işte. Biz mına bu yerden Vagonlarğa toldurğan soñ, bütün qapılarnı yaptılar. Qapılarnı yaptılar bu sıcaqta. Dört pencere çıqa bile bile dört pencereçigi bar bir vagonda. 60 adam edik bir vagonnıñ içinde. Bir vagonnıñ içinde 60 adam. Ana onıñ içinde ayaq yolu yoq, suvu yoq, aşı yoq, bir şey yoq. 18 sutka bizni alıp kettiler. Boldı, ana şu qadarlıq. Allah, Allah razı olsun. Sağ oluñız. Ha? Qay vaqıt, ne qadar vaqıt qaldınız? 18 sutka. 18 kün. 18 günden de var. Ukrainadan çıqarğan, çıqqance qapılarını açmadılar. Ukrainadan çıqqan. Hanımlar ve efendiler, bizim da vaqtımız olur bu meselede de qonuşma. Men şimdi sizge bizim programın qısqadan añlattıracağım. Biz şimşik avtobuslarğa minip, Bizde bir abide bar, anda barıp seçe qoyamız, bir El Fatiha oquymız, ondan soñ işimizni başlaymız salonda, seminarımıznı. İnşallah, ondan soñ yemek, yemekten soñ bizim milliy mektebimizge baracaqmız, ondan soñ bir ekskurs olacaq şeerniñ içinde, bir saatniñ içinde. Ondan soñ, inşallah, qalğanı qala, qaytqanı qayta bere. Yarın da, inşallah, körüşerik anda Aqmescitte. Qalmaq istesek barmı? Tamam, tamam. Problem yoq. Biz Romaniyadan keldik, Problem yoq. yerimiz yoq. Problem yoq. Qalacaqmız bugün. Tamam. Tamam. Şaqa deme ya. Qana. Ayttıñızmı, boldı.